Assalamualaikum, dunsanak sadonyo, basuo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek karupuak ubi balado. Karupuak ko sanak akan sangaik cocok dimakan jo katupek ataupun lontong sayua, atau untuak kawan makan nasi jo samba apo sajo, karupuak ko sangaik cocok. Kini langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo, karupuak ubi atau karupuak singkong. Kalau di Jawa iko namonyo opak sanak. Iko sabanyak 2 on. Karupuak ubi ko ado barbagai ukuran, ado yang ketek, sedang, ataupun gadang. Kebetulan Uni manggunokan yang ketek sanak. Untuak ladonyo simpel sajo, lado satangah on, bawang merahnyo satangah on. Sudah tu, untuak palamaknyo sanak, Uni manambahan udang rebon kiro-kiro saganggam, iko lah Uni cuci, sudah tu Uni tirihkan. Sudah tu ado garam jo kaldu jamur sacukuiknyo. Kini langsuang kito mulai sajo lah sanak, kito akan mahaluihkan lado ko dulu, masuakan lado ko ka batu lado, agiah garam sacukuiknyo. Bismillahirrahmanirrahim. Kito haluihkan lado ko saroman biaso. Kalau lah saroman ko aluihnyo sanak, ko lah buliah ko, langsuang kito masuakan bawang merah lai. Kini lado ko kito sisihkan dulu. Salanjuiknyo, kito angekan minyak sacukuiknyo di kuali sanak. Pastikan minyak ko batua-batua angek yo sanak, kito akan manggoreng karupuak lai. Alah angek minyak ko, baru kito masuakan karupuak. Kito goreng karupuak ko sampai masak yo sanak, sampai nyo mekar, sudah tu warnanyo tu beko bawarna kuning keemasan. Nah, saroman ko sanak, iko lah bawarna kuning keemasan ko, lah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Sudah tu, lanjuikan manggoreng karupuak salabiahnyo. Kalau sadonyo karupuak lah tagoreng sanak, kini kito kurangan saketek minyak bekas manggoreng karupuak ko, supayo ndak talampau banyak. Nah, kiro-kiro sagiko, sudah tu baru kito goreng udang rebon kito tadi. Goreng udang ko sampai harum yo sanak, sabanta sajo, ndak lamo-lamo bana, ndak sampai kariang. Sudah tu baru kito masuakan lado yang kito giliang tadi. Goreng lado ko sampai harum, sampai nyo matang, indak babaun langu lai. Masuakan kaldu jamur sacukuiknyo, kalau sanak suko, kalau indak buliah indak dipakai. Kalau lado kito ko lah matang sanak, lah masak, lah buliah kito matikan api. Sudah tu, diaman lado kito ko sampai batua-batua dingin. Kito kakak-kakakan saketek saroman ko sanak supayo capek dinginnyo. Lah saroman ko alah dingin ko sanak, langsuang kito masuakan karupuaknyo sajo lai. Sudah tu aduak-aduak karupuak ubi ko sampai tabalado sadonyo. Kalau alah tabalado sadonyo saroman ko sanak, alah buliah kito pindahkan ka piriang saji. Iko nyo dunsanak, karupuak ubi balado atau kerupuk opak balado. Karupuak ubi ko sanak, supayo tahan daruaknyo sanak, rancak sanak masuakan ka dalam toples, sudah tu tutuik dengan rapek. Jadi pas sanak nio ngemil, ataupun sanak makan katupek, ataupun makan lontong sayua, dipakai karupuak ko sangaik lamak sanak. Atau sanak makan nasi putiah sajo jo karupuak ko lamak juo nyo sanak, soalnyo nyo ado baudang bagai, ado ladonyo. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni yang nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basobok baliak awak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.